Dans cette vidéo, nous allons voir comment installer GLPI en version 10 sous un environnement Windows. Pour l'exemple, j'ai choisi une version serveur, mais la démarche est identique sous une version cliente 10 ou 11. Je vais utiliser la compilation de logiciel XAMPP qui contient un serveur web Apache, le logiciel de base de données MySQL et le logiciel de programmation PHP. J'utilise volontairement une version 7, ce qui va permettre à l'assistant d'installation de GLPI de créer automatiquement la base de données GLPI. Si jamais vous utilisez une version 8 de XAMPP, vous devrez alors créer la base de données manuellement sous MySQL. Je vous conseille d'utiliser la version 7, c'est beaucoup plus simple. J'ai téléchargé la suite de logiciels XAMPP et la dernière version stable de GLPI. Vous trouverez les liens de téléchargement en description de la vidéo. Je vais commencer par installer la suite de logiciels XAMPP, donc par clic droit, exécuter en tant qu'administrateur. Ne tenez pas compte du message, vous pouvez cliquer sur OK. Dans la fenêtre de l'assistant, je clique sur Suivant. Je laisse par défaut, je clique sur Suivant. Je laisse le dossier d'installation sur ces deux points. Je clique sur Suivant. Je laisse la langue anglaise, je clique sur Suivant. Une nouvelle fois sur Suivant et je laisse l'installation se réaliser. Voilà, la suite logiciel XAMPP est installée. Je vais laisser cocher la case pour lancer le panneau de contrôle de XAMPP et je clique sur Finish. Dans le panneau de contrôle, cliquez sur la case à cocher Service pour lancer Apache dès le démarrage de Windows, ainsi que la case à cocher correspondant à MySQL pour démarrer aussi le logiciel de base de données dès le démarrage de Windows. Cliquez sur le bouton Start en face de Apache et de MySQL pour démarrer les services correspondants. Voilà, la suite logicielle XAMPP est prête. Je peux maintenant fermer le panneau de contrôle et m'occuper de GLPI. Je n'ai plus besoin du package d'installation de XAMPP, je le supprime. Je vais donc extraire, j'ai installé WinRAR, l'archive GLPI, télécharger. Voilà l'archive téléchargée, je la mets à la corbeille et je vais aller récupérer dans le dossier correspondant à l'application web GLPI. Je me débarrasse de ce dossier-là. Et maintenant, je vais ouvrir un explorateur Windows et je vais me situer dans ces deux points, XAMPP htdocs. Et je vais venir glisser l'application web GLPI à cet endroit. Voilà. Maintenant, je vais pouvoir lancer un navigateur Internet et le faire pointer sur l'application web GLPI. Dans la barre d'adresse, je tape http l'adresse IP ou le nom de votre machine est très important, suivi de /glpi. Je lui pointe le dossier qui contient l'application web GLPI. L'assistant d'installation de GLPI se lance, je clique sur OK, je clique sur Continuer, je clique sur Installer. Là, il est très important de repérer les endroits où il y a des croix rouges, car il va falloir modifier le fichier php.ini pour activer les extensions manquantes. Ici, par exemple, il me manque l'extension INTL. Je vais donc réduire le navigateur Internet. Je vais aller chercher le dossier d'exemple, le dossier PHP, et ensuite je recherche le fichier php.ini que je vais venir modifier. Donc le bloc-notes s'ouvre, je me mets plein écran, et je vais faire une recherche sur l'extension à activer qui me manquait, c'était INTL. Je clique sur suivant. Voilà. Pour activer l'extension, il suffit de supprimer le point-virgule devant le mot extension. Je vais maintenant enregistrer le fichier. Je vais arrêter le serveur web Apache ainsi que la base de données MySQL. Donc j'arrête leur service. Je vais maintenant redémarrer ces deux services afin que la modification du fichier php.ini soit prise en compte. Je quitte le panneau de contrôle d'exemple, retourne sur le navigateur Internet et descend dans la page pour cliquer sur le bouton Réessayer. On voit que l'extension INTL a été activée et je vais pouvoir cliquer sur le bouton Continuer
va poursuivre l'installation. Ici, je vais saisir localhost pour désigner ma machine, qui est donc le serveur SQL. L'administrateur du SQL, c'est root, et il n'y a pas de mot de passe, je clique sur continuer. Ici, je vais donc donner un nom à ma base de données GLPI, par exemple BD GLPI, et je clique sur continuer. La base de données a été créée automatiquement car j'ai utilisé une version 7 de XAMPP. Si vous utilisez la version 8, il faudra manuellement créer la base de données de GLPI dans MySQL pour franchir cette étape. Je clique sur le bouton continuer, je ne participe pas aux statistiques et clique sur continuer. Je clique encore sur continuer et enfin sur utiliser GLPI. Je vais rentrer dans l'interface de GLPI avec le super administrateur, donc utilisateur GLPI, mot de passe GLPI. Il nous reste deux choses à réaliser. Supprimer le fichier install.php du dossier install. Donc je vais commencer par ceci. Je vais lancer l'explorateur Windows. Je vais me rendre dans ces deux points XAMPP, htdocs, GLPI, dossier install. Et je vais supprimer ou renommer le fichier install.php. Maintenant que c'est fait, je vais actualiser la page. Il ne me reste plus qu'à changer les mots de passe des utilisateurs créés par défaut GLPI, post-only, tech et normal. Donc je clique sur GLPI, modifie le mot de passe par défaut et sauvegarde. Je vais faire de même pour les autres utilisateurs. Donc je clique sur utilisateur, je sélectionne normal, saisis un mot de passe pour changer le mot de passe par défaut, sauvegarde, GLPI pour revenir au menu. Voilà, l'installation de GLPI est terminée. GLPI est fonctionnel.